Dexesseti de arbili duamilla e dexiotu, Saludi, beni benius a Noas in Curtzu, Carbogna, is bintitres sìndigus de su territòriu, a pustis de una filera de atòbius po fueddai de su stadu de sa saludi de sa sanidadi locali, pregontant a sa Regioni de intervenni a lestru a pitzus de is servìtzius de su personali e de is ritardus in is atividadis programadas. Giai ses mesis fait fiat acontèssiu un'atòbiu cun is amministradoris regionalis e aiant pregontau programas sigurus, ma imoi abetant arrispustas e, si custas no lompint, nant is sìndigus de su Sulcis Igresienti ca funt prontus a partiri conca a Casteddu po manifestai de fronti a su Palatzu regionali. Carbònia, sderrobatòriu dominga a mengianu in una atividadi commerciali de su centru citadinu, malintragnaus funt arrinèscius a brintai in una rivendita de cosa 'e bufai e de cosa 'e papai fata intra is machinetas automàticas. Dannus de importu a is ainas e s'atividadi est de un'imprendidori de Carbònia, funt indaghendi is carabineris. Perdaxus, s'assessorau a sa cultura cumbidat totu is assòtzius de su Comunu de Perdaxus a s'atòbiu de su binti de arbili chi 'enit a is ses de merì in àula consillari po fueddai de su calendàriu de is atòbius culturalis, ricreativus e sportivus de aparixai in Perdaxus in s'annu duamilla e dexiotu. Carbònia, is retentus de su bandu nou a pitzus de su Sulcis comente competitividadi po cantu pertocat is impresas mannas e piticas, publicau de pagu de sa Regioni Sardigna, at essi presentau in un'atòbiu custu meigama a is cuatru in sa sala polifuntzionali de Pratza Roma, in Carbònia. At essi presenti su coordinadori de su Centru Regionali de Programatzioni Truma de Traballu Competitividadi, Antonello Piras, e s'assessori a is atividadis produsidoras de su Comunu de Carbònia, Mauro Manca. Is preguntas ant a depi essi presentadas de su bintitres de arbili a su trintunu de mes'e idas chi 'enit cun procedura a sportello. Sa dotatzioni de su bandu lompit a dexi millionis di eurus. Pratzinaus in setoris, calincunu tenit unu cunsideru de importu prus mannu comente s'edilìtzia, s'energia, sa biotecnologia, ma nci at essi dinai fintzas po su turismu, po s'agroindùstria, prus che totu fueddendi de binu e de erbas oficinalis. A tenni su contributu ant essi is impresas noas o cussas giai in atividadi e chi funt in su territòriu de is bintitres comunus de cussa chi fiat sa provìncia de Carbònia-Igrèsias. E serraus cun d'una noa de utilidadi, Carbònia, su comunu fait scì ca po acabai is traballus de sa retza telefònica de sa dì di oi a giòbia, dexenoi de arbili, de is otu de mengianu a is ses de merì, Nci at essi su divietu 'e sosta in s'arruga Ala Italiana in su tretu intra su Cìvicu Cincu e s'ingruxeri cun s'arruga Verona. E custa fiat s'ùrtima noa cantu pertocat Noas in Curtzu de oi, chi si fait prexeri si torraus a intendi in is editzionis benidoras. Adiosu.